Ntsia ntxiv li koj yog ib tug neeg uas nyiam haus dej tshuaj yeej nkaus xwb, nyiam haus ib yam nkaus li kuv tus muam nag ntag. Peb haus dej tshuaj yeej hnub no, puas rau nco txog hnub uas wb mus haus dej tshuaj yeej tom vaj loog huab tais Yos Yaj Pheej? Nco lawm. Cov ncov qab zib uas ntxhais huab tais ua ntawd qab qab yom. Tsis tag li ntawd los ntawm ntxhais huab tais niam nws mas tseem hluas heev li. Yeej tsis txaus ntseeg kiag li hais tias nws txawm sim muaj ib tug ntxhais loj tiav nkauj ua ib tug xib fwb lawm. Tab sis ntawm kuv tus kheej ho nyiam tus huab tais nkaus xwb. Ntsia zoo nkaus li ntsoos ntsoos tab sis ntse kawg. Nws tau hais tias nws tshuav ib tug muam hlob, yeej txhais tau hais tias tus huab tais nws kuj tseem tshuav ib tug muam hlob thiab. Tab sis thaum uas rov qab mus nrog ntxhais huab tais Paj Ntsais tham, nws ho hais tias tus huab tais lam tau lam dag xwb. Lawv tsev neeg tsuas yog muaj nkawd ob nus muag, ua rau kuv mas xav tsis tawm tag nrho li tiag. Xyov li los. Dua Ci, yog ua li cas rau koj lawm na los? Thov txim os, twb yog kuv plas tes lawm xwb. Ntsia zoo nkaus li koj twb yuav quaj los sav. Tsuas yog plaub hau nkag qhov muag xwb. Kuv tsis cuam tshuam nej lub sij hawm ntxiv lawm. Yog li ntawd kuv rov qab lawm na, kuv maj mus pab niam tais ntxhais ua hauj lwm thiab. Koj na, los nws qab mus saib nws sob. Ua li os. Dua Ci, Dua Ci, Dua Ci, Dua Ci, koj na, tos ib pliag tso. Koj quaj tiag los sav? Yeej tsis yog. Twb pom tseeb tseeb hais tias koj quaj lawm ne. Kuv los thov txim thiab na, yog kuv tau hais dab tsi yuam kev lawm no. Yeej tsis cuam tshuam dab tsi txog koj. Kuv tsuas yog hais tias kuv quaj nco txog kuv lub tsev xwb. Yog li ntawd kuv mus lawm na. Koj tos tso, cia rau kuv mam li xa koj mus. Tsis tas koj xa li, kuv mus kuv los yeej tau. Tsis txhob ua li ntawd, cia rau kuv mam li pab xa koj mus. Tsis tas koj yuav xa kuv, kuv twb hais lawm ne hais tias kuv mus kuv yeej tau kawg. Dua Ci, koj tsis txhob raws kuv qab los na. Cas nkag los? Xib fwb, koj muaj hauj lwm xav nrog kuv tham los? Caw koj zaum tso. Yog hais tias kuv tau ua yam twg txhaum lawm, xib fwb thov koj ho qhia kom kuv paub hloov pauv. Yog vim li cas koj thiaj li xav hais tias koj tau ua dab tsi txhaum los lawm no? Twb yog xib fwb hu kom kuv los ntsib xib fwb no ne. Phuab, qhov xib fwb hu koj tuaj no tsis yog hu tuaj hais qhov phem qhov tsis zoo. Yog xib fwb hu koj los qhuas xwb Phuab. Qhuas xwb los? Yog lawm los mas. Xib fwb twb tau nyeem cov ntawv uas koj sau hais txog kev kawm thiab kev cog paj tag lawm, koj yeej sau tau zoo kawg nkaus li. Xib fwb xav tias yuav muab khaws cia ua ib tug qauv zoo rau lwm tus tub kawm tau saib tau kawm no. Tau kawg los mas. Ua li os xib fwb, kuv yeej txaus siab hlo ua li koj hais. Hais txog koj cov ntawv koj tau sau tag los no, koj tau sau txog txoj kev tso paj rau hauv vaj hauv tsev kom zoo nkauj, koj qhia tau lub ntsiab tseeb kawg lawm. Yog koj mus kawm tej no qhov twg los na los? Twb yog kuv kawm los ntawm kuv tus niam laus xwb os. Koj tus niam laus no los? Nkiag, haus dej qab zib ntawm no. Hej, ua cas koj ho tsis noj ncuav qab zib no? Kuv nqa tuaj rau koj na, ua cas koj ho tsis noj no? Kav tsij noj los mas, ncuav qab zib xwb, koj mob hniav los los yog hais tias koj xav pw na? Kav tsij noj na has, noj na has, noj noj rau. Nyob rau nag hmo ntawd koj tus niam laus Dua Ci nws rov qab los txog tsev nws zoo li cas xwb? Kuv tsau plab lawm os, kuv yuav tau mus lawm na. Tos tso mas Nkiag, tos ib pliag tso, rov qab noj ncuav qab zib ntxiv. Kuv tsis nco qab lawm, nag hmo uas niam laus Dua Ci tau mus tom koj tsev tag los ntawd ces nws tus kheej tsuas yog los zaum tib pob ua tus nroo nroo, yeej tsis kam nrog leej twg tham kiag li. Tij laug Yaj Pheej, yeej yuav tsum yog koj ua rau kuv tus niam laus chim lawm xwb ntag, tseem yuav coj cov ncuav qab zib nram no tuaj ntxias dag kuv thiab. Ua li no kuv tsis nyiam na. Hej, Nkiag, nyob li ntawd tij laug, yeej tsis tau ua li cas rau koj tus niam laus. Koj tus niam laus na, nyob nyob ces nws cia li rov qab los tsev xwb. Tij laug hais tias tij laug mam li xa nws los los nws yeej tsis yeem kiag li. Yog hais tias yus dag lwm tus, yus ua rau yus muaj kev npam na. Os, Nkiag, tij laug yog ib tug neeg uas loj lawm, tij laug tseem yuav dag koj ua dab tsi mas los? Koj yuav tsum qhia rau tij laug hais tias yog koj tus niam laus ua li cas tiag tiag lawm, vim hais tias tij laug yeej xav pab nws tiag tiag li na. Tau kawg, kuv mam li ntseeg koj los yeej tau. Tab sis hais txog ntawm kuv tus kheej tsis paub dab tsi ntau thiab, vim hais tias niam laus Dua Ci tsis nyiam nrog kuv tham. Hej, yog li ntawd ces ntshe Nkiag ncuav qab zib dawb dawb xwb os, nqa rov qab los. Tau tso mas, yog hais tias koj xav nrog niam laus Dua Ci tham los yeej tau kawg, kuv yeej yuav muab txoj hau kev uas pab tau koj thiab na. Tij laug tsis xav mloog lawm. Ui, tij laug Yaj Pheej a. Kuv ib tug niam laus ces nws tab tom chob kauj toog paj, ho hais txog ib tug ces nws tseem tab tom nyeem ntawv. Niam laus Phuab, tseem nyeem tsis tau tiav thiab los? Tsam ib ntsis koj tsis tau mus ua si tom tsev hauj sam. Nkiab, niam laus twb hais tias niam laus tsis mus no ne, niam laus tseem yuav saib ntawv na. Hwj, ib tug me nyuam yaus me me li Nkiab no ua cas yus ntxim hlub ua luaj li los? Cov loj mas pheej nyiam rhuav me nyuam yaus txoj kev npau suav tas li xwb. Kuv mam li tsis mus koom los tau. Hwj, Nkiab, koj tsis txhob ua li koj mas los. Ua tsis ua los tsis paub, yog li ntawd koj puas kam nrog kuv mus ua si mas los? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, caw sawv daws los koom kev lom zem los saib hmoov nrog peb hauv no nawb. Hnub no peb muaj kev lom zem ntau. Koj ntsia saib zoo nkauj tiag tiag li os. Hais txog kev saib hmoov los nws leej kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg tsis tau saib no ho los saib nawb. Nkiab, cov koj yog dab tsi mas? Nws ces yog ncuav qab zib tawm tshiab, koj puas sim saj mas los? Saj mas. Txiv ntxawm, yuav ob tug ncuav qab zib tawm tshiab. Tau kawg. Tus nqi li cas? Ib tug ib npaj xwb os me ntxhais. Nyiaj na. Ua tsaug. Niam laus, koj sim noj saib mas, nws yog ib co ncuav uas qab zib tshaj plaws li hos. Lom zem kawg nkaus li, nej tuaj coob kawg nkaus li thiab yom. Ua cas hnub no nej cov ntxhais cas Niam laus Dua Ci, mlom uas nyob hauv tsev hauj sam no yog ib tug mlom uas leej heev li, koj cia li nkag mus hawm nws ib zaug na los? Yog li ntawd koj ne? Twb yog tias kuv twb tuaj hawm nws ntau zaus heev li lawm. Niam laus Dua Ci, koj cia li nkag kiag mus hawm. Tau kawg. Tsuag tsuag mas, tom no na, los pab hauj lwm tom no na, tsuag tsuag txhim tom no na, ua tom no hauj lwm ntau heev li na. Tij laug Yaj Pheej mus rau qhov twg lawm ne? Nkiab. Es tij laug Yaj Pheej, koj mus qhov twg lawm no? Kuv tos koj ntev lawm na. Neeg los kuj los loj, tib neeg los kuj coob. Kuv twb mus nrhiav tas ntau lawm heev li lawm, mam li los nrhiav tau koj no xwb. Twb yog hais tias niam laus Dua Ci, nws nyiam ncig mus saib ub saib no, thoob plaws lub tsev hauj sam no li. Koj tus niam laus nyob rau qhov twg no? Nyob rau sab hauv lawm. Yog li ntawd ces tij laug nkag mus rau hauv lawm na. Tsis txhob dawm mas. Li cas los koj yuav tsum tau cog lus rau kuv ntej tso na. Koj tsis txhob ua rau kuv tus niam laus chim ntxiv lawm, koj puas yuav kam cog lus mas los? Cog lus los tau. Ib tug txiv neej yawg. Ib tug txiv neej yawg lawm hais tau yeej yuav tsum ua kom tau, yeej yuav tsis ua siab koj tus niam laus Dua Ci kiag li na. Yog li ntawd ces thov caw koj mus tau lawm mas. Ua tsaug ntau na. Yaj Pheej, tej no yog koj lub tswv yim xwb puas yog? Tswv yim? Tswv yim dab tsi mas los? Lub tswv yim uas kom Nkiab coj kuv tuaj ntawm tsev hauj sam no na. Tej zaum koj yuav tsis yog ib tug neeg nyiam kawm txog txoj kev coj tus thiab ua zoo rau luag lwm tus neeg kiag li. Koj nyiam nyeem cov ntawv uas hais txog txoj kev soj ntsuam thiaj li paub txog lwm tus lub tswv yim zoo. Yaj Pheej, tej no yuav tsum muaj tseeb, twb tsis pom txawv nej los? Yog kuv xav siv lub tswv yim coj koj tuaj ua si rau ntawm no, yog hais tias yuav xav siv yus lub tswv yim lawm ces ua li cas los yeej tau. Twb muaj poj niam coob tus uas xav tuaj nrog koj ncig ua si ne.